أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه، بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا حبيبنا شفيعنا رسول صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي، سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، سيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، خليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، الشيخ محمد كشف الأنوار بن إسماعيل البنجري، وإلى روح الحبيب صالح بن محسن الحامد، وإلى روح شيخنا المربي روحنا الشيخ محمد زين بن عبد الله، خصوصا إلى روح قطب العلوم محمد بن محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وضيوفنا علينا، وإلى روح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى ذريتنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يرزقنا وأزواجنا وذريتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية، ويمن علينا وعليهم بالشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية، وطول العمر إلى فوق المئة في صحة كاملة وعافية كاملة، بإعلاء كلمة الدين والإخلاص والصدق واليقين، ولا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، ويدخلنا وإياهم برحمتك جنة الفردوس بغير حساب. على هذه النية يا رب الأرباب، وعلى كل ما نوى بالسلف الصالح. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. فإن قلت, maka jika engkau mengatakan, ففصل لنا الآن هذا المعنى, maka rincikanlah bagi kami, الآن sekarang, هذا المعنى akan makna ini. في النفس tentang nafsu, واستعماله dan mengerjakannya, فيها padanya. فإن الحاجة جاءت من هنالك, karena sesungguhnya hajat itu جاءت, datanglah dia, من هنالك, dari sisi nafsu. لنعلم, supaya kami mengetahui, كيف نلجم هذه النفس, bagaimana bisa kami kekang akan nafsu ini, بهذا المعنى, dengan makna ini, الذي فصلت من حقيقة التقوى, yang engkau sudah rincikan di dalam hakikat takwa. Nah, kemudian jar sidin pulang, jar Imam Ghazali, ini kisah ada urang lamun seandainya bertanya tuh tentang takwa, sudah dirinciakan oleh Imam Ghazali. Nah, jadi tahu sudah tuh apa arti takwa, apa makna takwa, berapa terbagi takwa, apa tingkatan takwa, derajat takwa. Kemudian jar sidin, jar mun ada pulang nang bertanya, mun ada nang batakun pulang, rincikan kan pulang kisahnya nih tentang nafsu nih, supaya jadinya kawa kami mengekang nafsu. Jadilah handak maatasi satu masalah tah. Mun menurut Imam Ghazali nih, itu dirinciakan napa penyebabnya, napa nang digawi, apa papantangnya. Ya dokter jua. Garing apa jar dokter? Jar mantri rajin. Jadi jar anu garing anu. Nah, apa sababnya? Oh, makan anu. Napa batuk? Napa jadi batuk? Napa alasan ke sini? Misalnya pamulaan datang tuh. Napa habar? Sakit. Napa nang sakitnya, nang garingnya napa? Batukan. Jadi sebelumnya mah apa? Sebelum jadi, sebelum batukan nih sebabnya tuh. Oh, sakalinya anu, tamakan anu. Tamakan apa yo? Tamakan kalingking. Bisa batukan. Kemudian kan disurungi dokter pulang ya kalo, ubatnya tah. Nah, jar dokter ini ubatnya. Cuman selama balum sembuh dijaga dahulu. Nah, itu pulang papantangnya ada kena. Jadi dosa tuh kaya itu tah. Maksiat tah ada sebabnya. Di mana datangnya tah? Kan anggota kita tujuh nang berbuat maksiat. Tapi di sini kena dibahas Imam Ghazali lima haja kena nang asal muasal datangnya maksiat tah. Supaya tahu kita. Jadi di mana nang kita tahan, nang kita, nang kalau bahasanya ya dilijam teh. Lijam itu adalah dikekang, ditahan, ditapali, saddun. Cuma kena pulang jar lah, kena jar Imam Ghazali tuh kena. Misal dari mata tuh maksiatnya ditahan di mata, tapi hati handak banar, kaya model jar sidin kena, kaya model bamasak haja lagi. Mamasak baras tah supaya jadi nasi, manggurak ditapali kaluar buihnya, ada jua kan itu. Jadi sampai ke hati jua. Fa aqulu, maka aku kata, ujar Imam Ghazali, jawabannya nih, ajal, ajal. Kalau bahasa lainnya tuh naam, ya, kubahas, kujelaskan, kurincikan. Innama tafsiluhu, hanya saja perinciannya, fi amri hadzin nafsi, pada urusan perkara nafsu ini, sidin. An taquma 'alaiha biquwwatil azmi, bahwa engkau melaksanakannya dengan memang kekuatan azam. Jadi tekad hati memang kuat handak manahani daripada berbuat maksiat. Kada nang sesambilan aja tuh kada. Jadi inilah mun urang tuh lah meninggalkan maksiat tuh kada karena Allah Ta'ala. Lamun nang karenanya tadi tuh kadada lagi, tagawi am. Kanapa jar jadi kada manggawi anu, anu kalihatan urang banyak, supan kena. Nah, itu berarti kada karena Allah. Mun urang kadada lagi kena labar am. Hakun am. Makanya kena parlu banar lillahi ta'ala. Kan bujur lah sumbahyang kita tuh kan niat misalnya usalli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal qiblati adaan makmuman lillahi ta'ala jar. Jadi mun dihitungi situ berapa buting kalimatnya? Aku sumbahyang fardu maghrib tiga rakaat menjadi makmum tunai karena Allah Ta'ala, berapa buting sebenarnya tah nang diwajibakan, nang dimasukakan dalam hati tah? Itu ada tiga haja kalo, ada kasad, ta'arud lawan ta'yin. Kasad itu niat aku sembahyang fardu, kemudian ta'arudnya, kasad itulah aku sembahyang, niatnya aku sembahyang, kemudian pulang ta'arudnya itu ada fardu kata-katanya, kemudian ta'yin kenyataannya, sembahyang napa nang kita laksanakan. Jadi nang lain-lainnya tu pang jar itu sunat haja. Tamasuk nang sunat tadi adalah kalimat lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala itu sunat. Cuman bujur kalimatnya sunat, lamun kada karena Allah Ta'ala sumbahyang, mau lah bapahala? Kada mau. Fatamna'aha an kulli ma'siyatin wa tasunaha an kulli fudulin. Nah, bila sudah kena quwwatul azmi tadi, memang tekad kuat hati nih, pertama tuh tekadnya kuat. Itu bila memang tekadnya kuat, kaina akan mencegah lah menjadi perisai kalau semalam tah bacaannya tah. Daripada perbuatan maksiat, daripada apapun, setiap apapun perbuatan maksiat itu akan dicegahnya kena. Wa tasunaha, dan dipeliharanya daripada an kulli fudulin, daripada nang fudul-fudul. Maksudnya nang semalam fudulul halal. Artinya mun dikerjakan berdosa kada. Cuman ini kada parlu kita, kada keperluan kita jua. Kita nang parlu sudah cukup sudah. Tingkatan hajat tuh sudah mayo sudah. Nah, ada fudulnya kaina, apakah di fudul tadi makanan, atau misalnya pakaian, kendaraan, atau misalnya fudulnya tadi di pandangaran kita, di pembicaraan kita. Macam-macam ya. Ya, kalau nang kita rancak nih ya fudulul kalam kita nih. Bapandir tuh banyak labihan, maksudnya kada parlu. Nang ma la ya'ni itu tagawi tarus kita nih. Cuman nang kaya itu tuh lah, mun misalnya tuh kada kawa jua pang jar, kadang kena takumpul urang banyak tuh tapaksa bapandir jua. Nah, niat bapandir tadi handak mahimungi kawan. Oh, bapandir jua, malawani bapandir aku jar. Nah, itu himung kawan kan. Jadi di situ pulang masuk kata-katanya idkhalus surur fi qalbil mu'min khairun min ibadati sittina sanah, itu. Urang mamasukakan kagembiraan di hati kawannya nang sasama muslim, itu dihitung ibadah 60 tahun. Kita mahimungi kawan, malawani bapandirnya, mahimungi itu. Mun kita pang dipandirinya, badiam haja kita. Napanya jar? Anu, tarku ma la ya'ni pang. Maninggalakan nang sia-sia pang. Nah, di situ kaina sabanarnya tah, mun nang anggaran misalnya kada jadi dosa jua lawannya, tapi niat handak manyenangi kawan bapandir tadi. Pulang tah. Kayapa jar supaya manyedikitakan bapandir pang? Nah, itu paketnya yaitu kaina tarkul anam. Bila sudah tarkul anam, tarkul kalam tah. Itu paket tu lah, sapasang tu. Bila urang kada tapi bakawan lagi, kalamnya tu kurang. Bukannya tarku itu meninggalkan sama sakali, tapi jar guru, taklilul anam, taklilul kalam. Ayo, kita mun ka masjid kena, ada kalu dipandirakan, ayo kita, ikam maju, maju, ikam maju, anu, ikam ka situ bapandir sadikit, ada kalu bapandir. Bukan sama sakali kada bapandir, tapi menyedikitkan nang parlu dipandirnya sidin. Jadi bila sudah batamu tarkul anamnya sudah, sudah taklilul anam, batamuan manusia sudah jarang, nah, yaitu kan itu otomatis pandiran kurang. Bapandir kada tapi. Tapi mun zaman wahini ya kalu lah, bujur urangnya di kamar saurangan tapi lawan HP, banyak jua pulang kalamnya. Kalam jariji. Lisan tu dua pang, ada lisan nang di mulut, ada lisan nih jariji nih. Apalagi zaman wahini mangatik HP nah macam-macam ya kalu, itu kata-kata haja tu. Jadi nang haram ditinggalkan, maksiat ditinggalkan, kemudian pulang kawa manjaga, memelihara daripada fudulul halal tadi pulang. Jadi nang nyaman banar memang lah baamalan ni dasar bulan Ramadan jua. Dasar nyaman banar. Awak kada tapi kuat, inya balapar pang, harinya panas, jadi saraba kulir ta, bapandir kulir. Fa idza fa'alta dzalika, apabila engkau sudah mengerjakan yang demikian, kunta qad ittaqaitallaha ta'ala, berarti engkau sudah takwa kepada Allah. Nang jadi nang apa, nang jadi takwa tu kayapa? Pertama, maksiat kada digawi. Jadi seandainya manggawi jua tu lah, tagawi jua seandainya tuh, tobat kaytu ha. Ini kita ni kadanya kawa pang talapas daripada dosa tuh. Cuman jakanya kawa nang jangan basingaja. Jadi kata-katanya tu zalal, arti zalal itu kada singhaja. Ini sebenarnya mun urang-urang mangaji ilmu tasawuf nang kitab nang ini sudah tuh, kada lagi manggawi dosa tu nang singaja, nawaitunya tu kada ada lagi. Oh, tagasut banar haja matannya tuh. Nah, di situlah kaina jangan sampai putus asa daripada rahmat Allah. Nya kaina nang awal-awal kitab Hikam tuh kaina. Karena tagawi dosa nang inya kada sangaja, di situlah kaina timbul putus asa kepada Allah. Harapannya kada kuat lagi. Jadi kita ni sebenarnya kaina ada nang bahimat handak kada maksiat, tapi karena memang qaharnya Allah Ta'ala, Allah Ta'ala bersifat qahar, kawa mangarasi, kita kada kawa mangarasi, tagawi am. Tapi zalal ngarannya, zillah. Urang mancuntan maling tu pang tu singaja ngarannya. Tulak gin basangu macam-macam alat ya kalo. Rami maling wahini rami. Sapida motor hilangan, ada hanyar hilangan tadi mana tuh. Ada jua bunyi habar tuh, daerah anu, kampung anu, dipapasnya oleh maling. Maka samalaman itu kan, maka malingnya sakti jua. Handak mancuntan tuh napa kanang dibakar dahulu parapinnya. Jadi urang rupanya urang rumah taguringan mancium parapin itu. Nyaman bahimat bacucuntan. Syariatnya napa? Setiap handak guring, syariatnya jar guru adalah membaca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali jar sidin. Itu bacaan, bacaan. Cuman syariat kita, nang kita disuruh nang sebagai Ahlussunnah wal Jamaah, nang mana kunci, dikunci. Jangan aku jar maandalakan bacaan haja, syariat kada digawi, itu kada Ahlussunnah lagi. Artinya bacaan syariat sudah, cuman gawiannya pang nang mana anu masukakan, pina kada marasa masukakan, nang mana anu kunci. Mun sudah hilang jua pang pulang jar, bacaannya sudah digawi, kemudian pulang nang parabut syariatnya sudah dikerjakan, hilang jua. Nah, itu ngarannya kawa dibilang takdir. Jangan sabibiri takdir. Kita bisian syariat, kita ahlus sunnah wal jamaah. Nah, bila sudah mengerjakan, meninggalkan maksiat tadi, kemudian pulang memelihara daripada nang fudulul halal tadi, berarti engkau sudah takwa kepada Allah Ta'ala, jar Imam Ghazali. Di mana? Fi ainika, di mata engkau. Mata dua bigi, dan kanan lawan kiri. Kena kada biris sabalahnya, kena pulang kada waras sabalahnya. Oh, alhamdulillah jua pang sabalah masih ada lagi. Ya Allah lah. Nah, pang memakai berapa tahun udah? Ayo hitungi pang. Manusia itu mun melihat mulai berapa bulan ya? Bayi tah. Nang kawa diukui sudah, nang nya manyambung sudah tah. Malihat nya mairingi gerak-gerak kita menggerakkan di atas kapalanya tuh. Kan itu mulai itu memakai mata kita. Sampai hari ini nah, maka kada ada nang istilah bapambantu, kaca pambantu tuh kada ada. Nah, pina-pina kadap-kadap malihat haja pulang, ha. Misalnya pulang kena ada diberi Allah Ta'ala ujian kalau tah. Nah, sabalahnya kah kena dikurangi penglihatan atau diambil, tabanyak talawas warasnya pang lah pada nang kada bigisnya nih. Jadi ilmu tuh masuk lewat mata. Kemudian ilmu tuh masuk lewat telinga. Dan yang ketiga, dan ini jarang, itu ilmu masuk lewat hati. Laduni ngarannya. Jadi lamun mata, lamun talinga sudah kada aktif mulai keluar di parut umanya, itu syariat kada berjalan lawan inya. Bayi lahir, tapi dalam keadaan buta dan tuli, itu syariat sembahyang dan sebagainya kada wajib lawan inya. Kanapa jar? Karena kayapa handak malajari urangnya kada malihat. Kayapa handak malajari lamun urangnya tuli? Lamun urangnya masih malihat, bujur tuli, kawa aja masuk ilmu. Nah, inilah, ini nah, tulisakan kada tak? Atau misalnya urangnya buta tapi masih mendengar, kawa aja dipadahi lewat talinganya. Tapi mun sudah dua-duanya memang dari awal keluar di parut mamanya kada berfungsi, kada wajib syariat. Namun kaitu pang jar, misalnya umur 40, mata buta, talinga tuli, nah itu tetap wajib pang, karena taklif kita masih berfungsi semalam. Zaman balig sudah berfungsi, sebelum balig masih berfungsi. Jadi mata dua nih lah. Kemudian wa udhunika. Udhun apa ya? Talinga. Talinga lah. Jadi dibilang satu aja nih. Fi ainika wa udhunika, mata engkau, talinga engkau, wa lisanika, dan lisan engkau, wa qalbika, dan hati engkau, wa batnika, dan perut engkau, wa farjika, dan kamaluan engkau. Jadi mun dihitung satu mata, dua maksudnya telah lawan anggota nang kadua, nang kadua nih. Kemudian nang kadua adalah talinga, nang ketiga lisan, nang keempat hati, nang kelima, satu mata, dua talinga, tiga lisan, ampat hati, nang kalima batnika, parut engkau, nang kaanam farjika. Wa jami'i arkanika, dan seluruh rukun-rukun anggota tubuh maksudnya. Wa aljamtaha bilijamit taqwa, dan engkau sudah mengekang, mengikatnya dengan kekangan daripada takwa. Ini majas kisahnya tah. Adanya takwa itu model tali, model tali tah. Jadi diikat oleh takwa tadi anggota kita nang disebutkan sidin tadi, jar sidin tah. Makanya kan puasa, ya Allah, semalam tah, di bulan Ramadan itu mun urang nang berpuasa ada tiga tingkatan. Tingkatan nang pertama, urang puasa sekadar manahan perut, lapar dan haus saja. Adapun anggota tubuh lainnya, talinga masih bededangar nang haram, mata masih balilihat nang haram, mulut masih berbicara nang haram, kaki masih berjalan ke tempat nang haram, tangan digunakan tempat nang haram. Nah, nang dibatasinya adalah mulut saja, tahan daripada apa, makan dan jima, haus. Itu jar Nabi puasa tingkatan orang awam. kadada nilai pahala sama sekali, kadada. Cuman nang didapatnya adalah lapar dan haus saja. Adalah nilainya, adalah maningkatakan imannya kadada, adalah takwanya kadada. Jadi nang jar Allah Ta'ala nang la'allakum tattaqun itu tingkatan nang kedua, paling kada tah. Tingkatan nang kedua tu napa? Lapar dan haus ditahan, jima ditahan tadi, kemudian pulang anggota nang disebutkan Imam Ghazali nang ini nah, itu ditahan daripada berbuat maksiat. Nah, di situlah timbul kena kata-katanya la'allakum tattaqun. Lamun kada kaitu, kada kawa. Kada ada perubahan, kada ada. Sebelum Ramadan, sesudah Ramadan sama kelakuan, bahkan bebangat pada bulan Ramadan. Coba pang kita perhatikan masing-masing, adakah peningkatan kadada kah sesudah Ramadan nih? Ataukah kaini haja kah? Jadi handak berubah tu jar Ramadan, handak berubah tu Ramadan. Asanya belum cangkal sebelum Ramadan nih. Tuntung Ramadan, bacangkah baibadah. Nah, itu peningkatan ada tu, perubahan ada tu. Itu masing-masing aja lah, pribadi itu kita katuju membaca Quran, membaca salawat dan lain sebagainya, kada kah? Atau kaitu haja kah? Atau bakurang kah pada sebelumnya? Menurun lah. Karena iman tu kaitu pang, bisa meningkat, bisa menurun, bisa standar. Kada bergerak nih misalnya. Lamun di kitab Ihya tu jar lah, lamun di kitab Ihya Ulumuddin juz pertama tah. Itu tentang itikat kalau kada salah tah. Itu ada juz pertama. Jadi jar lah, kita ni kan ada menurut hukum fikih nih. Kaina ada hukum pertama halal, nang kedua sunat. Kemudian barang aja pang susunan ini padahal tah. Kemudian nang ketiga haram, nang keempat makruh, nang kelima mubah. Itu kalau di fikih ya, tapi kalau usul fikih ada tujuh tah. Tambahannya kaina ada sahih, ada batil. Tapi nang dibahas tu lima aja misalnya di fikih tah. Itu ngarannya taklif. Nang lima macam nih. Napa hukumnya halal? Napa hukumnya haram? Napa hukumnya mubah? Itu taklif ngarannya. Siapa ditaklifkan kepada siapa? Kepada manusia. Manusia itu pang siapa? Rohnya tu sebenarnya tu. Jadi nang dipandir Tuhan tu bukannya awak tapi roh. Karena nang berfungsi memfungsiakan awak tu ya roh. Anggaplah manusia antara hamba, hamba itu adalah terdiri daripada roh dan tubuh. Nah, kita barataan bisian sudah, mun sudah keluar rohnya berarti mati tah. Nah, di situ kaina ada ngarannya nang lima macam tadi, ada wajib, ada sunat, ada haram, ada makruh, ada mubah. Sebenarnya jar Allah Ta'ala tu jar lah. Kada wajib Allah Ta'ala tu maadakan taklif nang lima tu, kada wajib. Nang lima macam nih, lawan manusia nang ditaklifi nih. Contohnya napa? Contohnya puasa Ramadan, napa hukumnya? Nyata banar di situ ada ibaratun nas di Qurannya tu, kutiba alaikumus siyam. Bila kutiba, furida, diwajibkan. Itu berarti wajib puasa. Nah, Tuhan mawajibakan puasa kata-kata nang fardu itu, nah, wajiblah Tuhan maadakan kata-kata fardu itu? Jawabannya kada. Kada wajib sebenarnya. Dan itu itikat nang Ahlussunnah wal Jamaah, Tuhan kada memfardukan, apa, Tuhan kada mewajibkan hukum fardu bagi puasa sebenarnya tuh. Kalau misalnya jar anu Tuhan wajib, nah wajibnya wajib anu pang lah, wajib di tauhid tah. Tuhan wajib maadakan taklif lawan manusia, sebenarnya kada itu. Kada kaya itu pendapat kita Ahlussunnah. Kenapa jadi Tuhan maadakan taklif nang lima itu? Itu alasannya supaya kita masuk dalam surga, itu aja. Supaya kita bertakwa, itu alasannya. Ya kemudian jar guru tuh bahasanya tuh kaya itulah. Ada dokter nih, dokter. Dokter ini nang maubati penyakit. Nang inya diutus ka kampung, ka dusun-dusun, ka desa, ka pelosok, nang urang tuh kada tapi baubat lah. Maksudnya tuh kada panduitan jua nih. Jadi maubatinya pun kaina gratis saja. Kada babayar. Jadi di situ karena di kampung tuh ada beberapa nang sakit, nang garing karena, nah, kaina apa garing ikam ini, ini ubatnya, ini papantangnya. Jar dokter, ikam garing apa? Garing panas. Nah, inilah papantangnya, ini ubatnya. Ini diminum, papantang ini jangan digawe. Jadi suruhan dokter napa? Suruhan dokter maminum ubat. Ya kalo? Supaya ampih. Nah, itu laksana Tuhan manyuruh kita manggawi sembahyang lima waktu dan hukum puasa dan puasa Ramadan. Nah, jar Tuhan lah, ikam gawi sembahyang lima waktu, puasa Ramadan kerjakan jua. Jangan manggawi nang ini nah, jar Tuhan. Maksiat lah maksudnya. Jadi misalnya kayak dokter tadi tuh lah, misalnya inya kan dibayar kada jua oleh masyarakat desa dusun tadi tuh. Jadinya aku sudah di anu jua, sudah dibayar di atasannya sudah tuh. Ikam jadinya handak maasi kada, maasi maasi kada kada, maksudnya maasi meminum ubat kah, tasarah haja tuh, handak diminum kah kada kah. Cuman ini ubatnya ikam garing ini. Kemudian pulang papantang dokter tadi, jar dokter tasarah haja handak digawi kah dipantang kah pulang. Kada ada urusan dokter lagi. Jadi apa maksudnya? Kembalinya lawan kita. Mun handak nyaman di akhirat, kita. Nah, jakanya misal tuh lah, sembahyang tuh lima waktu nih. Jaka misal kayak itu aja nah. Jaka misal puasa Ramadan tah, itu dipilih, suruh pilih, handak puasa kah kada kah, misalnya pilihan dua nih kan. Kan ada di Quran memang kayak itu asalnya deh. Cuman dinasah Quran itu dengan ayat berikutnya kata apa, ayat yang sebelumnya dinasah dengan ayat berikutnya. Asalnya aja kita tuh disuruh dua pilih. Ujar Allah Ta'ala, "Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin." Urang padahal sanggup haja puasa, mampu haja melaksanakan puasa Ramadan, urangnya sihat, kada sakit di parut, kadada, urusannya kadada. Itu jar Allah Ta'ala, silahkan kada puasa, tapi bilanya kada puasa tadi alasannya, kadada alasan apa-apa tah. Kada puasa tadi itu baik wajib bayar fidyah. Asalnya tuh itu. Jadi ya, masih ada tuh ditulisan di Quran tuh lah, "Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin." Tapi handak puasa jar Allah silahkan jua. Dan kada bayar fidyah. Nah, jadi kayak itu aja tah. Nang kada puasa bayar fidyah, nang puasa kada bayar fidyah. Kira-kira kita memilih mana? Memilih puasa kah, memilih bayar fidyah kah? Puasa seharian kada makan, balapar, bahaus. Kada kuat, macam-macam tak? Mun maasiakan nafsu tuh. Apalagi urangnya baduit haja manukar baras biar sabulanan sanggup haja jar. Aku jar bisa mamilih kada puasa tapi bayar fidyah tiap hari. Jangankan nang kaya ini nang diwajibakan ya kalo lah. Jangankan nang diwajibakan, nang diwajibakan haja puasa tuh tatap banyak haja nang kada puasa lagi. Urang Islam jua. Kan? Maka makan panggancangnya pulang. Babaya buka tuh kaya urang nang puasa aja lagi. Nang puasa babaya makan sapiring tuntung, kada sampai tuntung sapiring, ampih kena. Nang nyata-nyata diwajibakan, yaitu urang Islam nang nyata-nyata diwajibakan masih banyak nang kada puasa. Diwajibakan pulang. Apalagi nang disuruh pilih tadi misalnya, tak, ikam handak puasa, handak kada puasa kah bayar fidyah, atau puasa kada bayar fidyah. Asalnya tuh kayak itu misalnya pilih. Kan nang mana urang memang kena memang maasi nang mana manyuruh nang ini memang beriman sempurna karena aku memilih puasa. Karena di antara puasa tuh banyak faidah-faidahnya. Nah, itu nang baakal ngarannya tah. Tapi karena jar ayat itu sudah dinasakh, sudah kada dipakai lagi hukumnya dengan ayat berikutnya. Nang kata-katanya, "Faman syahida minkum syahra falyasum." Siapa nang hidup sampai bulan Ramadan batamuan, wajib puasa. Kada ada pilihan lain, kada ada. Nah, jadi ayat nang tersebut tadi nang sebelumnya sudah dinasakh. Nah, itu gawian bubuhan usul tafsir. Urusannya tah. Kami bulan puasa tadi belajaran mulai hidup kedua Ramadan, imbah juhur sampai jam 3-an kalo tah. Sampai hari ke-29 terakhir puasa. Ulun kira mati ulun ya puasanya 30 hari, sakalinya 29 aja. Di situ ana belajar apa? Belajar usul tafsir, belajar usul hadis, usul-usul ini, Pak. Belajar di pesantren lah. Belajar mantik, belajar usul fikih. Mantik lumayan sulitnya mantik nih. Logika akal tuh main tuh. Karena alhamdulillah pahaman aja lah. Cuman kada kawa menyelesaikan karena mantik itu perlu lambat detail menjelaskan lah. Dalalah, napa dalalah. Itu hubungannya kena lawan ilmu tauhid. Jadi bilanya orang ahlinya di dalam mantik, tauhid bukahnya tak. Bila orang ahli di dalam balaghah, penyampaian kitab nang kena nyaman, orang mendengar tuh mudah memaham. Kada nang memikirakan dahulu kaya apa ya, oh hanyar paham kada, mudah lah. Ada si jiran kita nih, siapa ngarannya, Gaji kah? Pak Gaji kah? Tahu lah. Nang beulah rumah, beulah kontrakan di depan rumah ulun tah. Ada tapandir ya ulun. Ulun ini jar sidin dahulu, ulun ini maajar. Maajar guru. Wah, ini perusahaan kan tah. Di Garuda aja. Di Kotabaru tah. Jadi ulun tuh katuju bapandir urang nang pangalaman tuh katuju banar, nang tuha-tuha nih katuju maambil pangalaman tuh. Ulun nih guru ai bila maajar jar sidin, anu, bulik ka rumah tuh tapikirakan, jadi tabawa ka rumah pikiran nih nang di sakulahan nih. Kada masalah kasus kada, ada sidin aku nih harus, maksudnya tuh aku nih sidin bila maajar tuh harus tuntas. Bilanya pak ini temanya ini harus mangarti barataan sidin. Jadi ulun sama pang, ulun tuh kapingin tuh katuju pang. Kan cuman ulun dapat ilmu di situ aja dari sidin tuh. Tapi jar ulun kan urang nang diajar ini peserta didik nih, ada nang urang cepat mamaham, ada nang kada cepat, nang kada cepat nih kaya apa? Jar sidin lainakan. Nang mana cepat kena lainakan anunya apa ngarannya halakahnya lah, jaka mudah halakah tuh. Nang mana lambat diandak sini. Jadi kena mun tagabung barataan nih, ini cepat nih lambat, kasihan nang cepat. Model apa biasanya mendengar tah. Nang lambat pulang bila di kampung dikumpulakan lawan nang capat, kasihan pulang nang lambat. Nah, jadi dasar bujur tah. Mun nang bujur-bujur maajar tuh kaya itu tah. Kaya apa murid supaya paham gitu. Itu berusaha pang, maksudnya nang memaham itu memang Allah Taala gitu. Cuman nang ngaran guru tuh semaksimal mungkin nih. Ya nang ada soal ulangan ya Allah handak mentes tuh murid tuh mangarti kah kan lah. Ini jinsul qarib kah, jinsul ba'id kah? Mantik tah. Lampu merah tuh jar ulun tuh dalalah, dalalah lafziyah, ghairu lafzi kah? Ghairu lafzi kalau jangan paham sudah. Nya kada baucap lampu merah, ada merah, ada hijau, ada kuning. Itu dalalah tah sebenarnya. Karena dalalah Allah Taala itu ada apa kada? Ah, apa dalalah Allah Taala? Kasih itu mantiknya, anu mantiknya bukah tauhid tah. Dalalah mutabaqah aja lah ini, dalalah tabi'iyah. Dalalah aqliyah kah? Dalalah, nah, ada tak? Sampai ke falsafat-falsafat tah itu, itu mantik tah itu. Imam Ghazali ahlinya ilmu falsafah. Cuman nang bagus lah falsafahnya. Ada nang dilarang, ada itu falsafah. Falasifah. Wayah ini jar guru falsafah itu kada ada lagi pang aliran itu tah. Cuman nang ada tuh apa mun kalompoknya tuh kada ada lagi falsafah, cuman anunya nih masih ada lagi kaya di TV-TV itu kan nang pina pintar-pintar bapandir tah itu falsafah gitu. Yang kepintaran lawan akalnya aja dipakai ya tah. Sementara agama Islam ini kada kawa lawan akal aja kada kawa. Contohnya aja tah. Ya kala lalakian tah cerai lawan bininya, sementara lalakian nang laki ini sudah lawas tapisah lawan bininya. Anggap aja lah nang laki ini di Samarinda, nang bini di Rantau, lawas tapisah. Satahunan ja kada babulikan lagi, tang ada bulik nang laki tadi ka Rantau, mantalak langsung lawan bini bulik pulang ka daerah Samarinda situ. Nah, itu mun pertanyaannya tuh itu beriddah kah bininya nih kada kah? Jawabannya pasti beriddah. Lamun lawan akal jadi pikirakan kada mungkin jua batianan mun ini nah. Artinya mun sudah ditinggalakan lakinya satahunan jua sudah tuh maka batianan kada mungkin. Itulah mun lawan akal. Nah, di mana pulang kita masuk beriddah tadi? Itu ngarannya manjunjung perintah Allah. Imtisalul awamirnya tuh. Jadi Allah Ta'ala baida, baida ya selesai. Wa aljamtaha bilijamit taqwa, dan engkau jar sidin sudah kena malijamnya, sudah mengekangnya dengan kekangan takwa. Wa lihadzal babi, dan karena ini bab syarhun yatulu, ada syarah nang panjang jar sidin. Mun handak dijelasakan jar sidin urusan nang anggota nang lima nang tujuh nih disebutkan tadi tuh. Itu sidin panjang kisahnya. Wa qad asyarna ilaihi fi kitabi Ihya Ulumuddin. Nah, tapi jar sidin kena mun handak lagi tah diperpanjang, mun handak diperjelas, nang lebih rinci jar sidin itu di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Di dalam kitab Ihya. Nah, karangan Imam Ghazali jua. Nang paling fenomenal itu kitab Imam Ghazali adalah Ihya Ulumuddin. Nah, jadi kita ini berjenjang lah, tuntung kitab Bidayatul Hidayah semalam, hanyar Minhajul Abidin nih. Bidayatul Hidayah itu gasan ibadah luar. Kayapa cara sembahyang, kayapa cara baudu, istinja semalam sudah dilajari. Sudah pahaman beberapa kali buliknya tamat kitab fikih sudah nih. Kemudian ini tentang hati pulang, supaya bagus hati. Nah, sampai meninggal dunia sudah barasih hati teh. Nah, ini kata-katanya ata biqalbin salim. Artinya datang lawan Allah Ta'ala hati sudah salim. Kada ada lagi penyakit, penyakit hati kada ada lagi. Kada penyakit nang anu tuh kada pang lah, ini penyakit nang kaya ujub, kibir, ria, sum'ah, macam-macam aja lah. Handak dimuliakan haja. Itu penyakitnya. Jaka orang-orang maambil mikat umrah haji ta, nang waktu mencukur tu nah, itu maksudnya itikatakan waktu kita mencukur tadi membuangi sifat nang kada baik di hati. Waktu melontar jamarat, itikatakan di hati bahwa kita melontar nang di hati, ditawak, dibuang di Makkah sita, sifat nang kada baik. Jadi ka banua kada ada lagi membawa sifat nang kada baik itu, sudah selesai, sudah di Makkah situ sudah. Itu hakikat haji pang kata, atau hakikat umrah. Jadi harus ada jar lah, harus ada orang nang membacakan kitab Ihya Ulumuddin. Sarantauan nih harus ada tuh. Mun saban kampungan membaca Ihya, bagus lagi. Kadal Ihya ayyakuna Qur'anan. Jakanya Quran tuh kada diturunkan Allah Ta'ala, cukup Ihya nang mengganti, selesai. Terurus hidup. Rinci, Ihya nih rinci. Apalagi jar guru, mun membaca tuh tunggal gamatan dibaca. Mun suruhan guru Sekumpul sidin, nang intinya kitab Ihya itu adalah kitab syukri. Itu ulun buka di jilid keempat. Di akhir kitab jilid keempat kata kitab syukri. Mun sakalinya banaran, kita nih lah handak bersyukur lawan Allah Ta'ala tah. Misalnya syukur napa yo? Syukur makan kata ginang lah, manyuap nasi sasuapan nih nah. Makan aja lah kita. Makan. Sasuap nasi, coba pikirakan, pikirakan kita menyukuri sasuap nasi nih, pikirakan pang barasnya tah. Dari mana baras itu? Banih. Sebelumnya di pabriknya dulu tah, di kemudian pang ini apa? Nang ngaran banih ini memerlukan apa? Memerlukan tanah, memerlukan banyu, memerlukan matahari. Han ka mana-mana hubungannya tah. Jadi mun handak mensyukuri sabuting nikmat tuh pikirakan pang perkembangannya nang apa, nang berkembang itu ke mana-mana mengambangnya tah. Oh, ini sakalinya perlu inilah, sakalinya perlu inilah. Mun kada ada matahari kaya apa? Mun kada ada hujan kaya apa? Atau hujan tarus kaya apa? Kuning pahumaan. Ya kalau nang bahuma nih. Uma jar kasihan nih petani-petani. Napa jar ulun maka kuning kaya itu, sakalinya banyu kalawasan masam pampihnya, akar kada berkembang kada tah. Kuning. Kan? Makanya sebagian ada nang gagal ya kala. Mun di pamatang nang tadahulu salamat pang. Mun saban tahun kaya ini, 7 tahun kaya ini, kalau zaman Nabi Yusuf kena. Iya. Jakanya jar ulun bubuhan anu nih, jar ulun sambat, ulun sambat dah. Jakanya jar ulun bubuhan PP lang ini, bubuhan apa? Dinas Pertanian ini. Kaya apa jar ulun mengatasinya pang ini? Kaya apa kan tentang tahun dudi tah? Kalau kaya ini pulang ada jua nih. Makan jawai ai berarti itu, batanam jawai ai bahimat. Jagung banyak. Lain jua pang rasanya parasa ulun tu lah makan tuh, makan jagung tu lah ganti makan baras lain jua. Nang sudah 40 tahun ni makan baras aja tuh. Eh, makan baras. Makan nasi tuh. Ulun tu lah kaya itu lah, lain lawan bini tu lain tuh. Bila ulun ni parut lapar mambakso, ulun kada aja. Ulun baik makan nasi tuh lah. Bakso ni makanan sampingan aja parasa ulun. Banyak aja nang kaya itu tuh, aku lapar parut ja lawan bakso selesai, ulun kada kawa. Padih jua. Kada terisi jua di satu sisi nih. Apalagi kita nih lah nang patuh makan nasi ini nah, tamakan kada jawau kaya apa lah. Nang nyata bakantut tarus pang. Kita nang sadikit aja pusang sudah. Jadi jar ulun, alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah, wa kadzalika alhamdulillah, iqra alhamdulillah. Memikiran nang kaya itu. Jadi jar guru tuh, kita begadang jar sidin tangah malam membaca Ihya, Kitabus Syukri dibaca. Jar sidin kada taguring nah itu nah, kada manyakitan kapala sidin. Kaya itu. Karena hasilnya tuh syukur. Ada nih nang ulun, nang kami ini kan muzakarahan di tahfiz tuh, cuman karena malam Salasa, malam tadi jar ulun libur aja karena ulun, jar ulun dalam hati ulun, kawannya digawi malam Salasa, siang tadi hanyar digawi manguburakan, dikira ulun tuh nang meninggal di apa, kecelakaan tadi tuh. Ulun kira malam manggawi, karena sebelumnya tuh ada guru Sanusi jua malam kami manggawi, mamandii sampai mahilahakan malam tuh jua, jam 2 mahilahnya. Nya buhannya tuh asli capat buhannya tuh lah kan kaya itu tuh. Bagus tuh. Isra'ul janaiz tuh bagus tuh. Jadi manggawi mayat tuh capat bagus. Di antara urang tanda husnul khatimah, capat mangubur tuh capat. Karena ampun mayat, ampun diri ini handak banar maambil ganjaran pahala dalam kubur sudah. Itu pang cirinya. Jadi bilanya pina sawat haja, gawi haja. Ya kalau samalam tuh ada nang jiran ulun tuh, siapa, abahnya Rusli samalam. Maninggal jam 12 siang. Jam 12 liwat pang, juhur tuh sudah tuh. Nah, bila nih jar ulun gawi haja jam 5 paling kada imbah asar. Ulun tanggung jawab jar gitu. Maksudnya tuh bilanya kada kawan manggawinya ulun saurangan jadi ulun mamandi. Mangapa nih? Asal ada kawan mambalikakan ha. Ada jua satu daerah, satu kampung kita nih lah di rantau nih, ada jua satu kampung. Adat urang itu jar bila mati itulah jam, misalnya jam asar. Itu jar kaina tangah hari kaina hanyar manyumbahyangakan mangubur. Jar ulun hati-hati kalau mayatnya sudah berubah. Mengakhirkan mengkubur mun sampai mayat itu sudah berubah, ada berbau, haram hukumnya. Nya adat jar, jar ulun adatan dulu kan ibadat kah? Itu tak. Nya memang adat di situ tuh memang kaya itu. Artinya bilanya mati ja jam sore nang jam 4 tah. Jam apa, jam 12, jam juhur kan hanyar manggawi mangubur. Kalawasan itu. Padahal waktunya banyak banar ya kalau handak jam 8 pagi dah. Kada apa-apa, mayat itu tangah malam dimandi kenapanya kada kadinginan jua. Kalau aku jam mayat kadinginan malam, jam 9 jam malam dimandi kada ada manyimbah jua, kada nyimbah. Mun urang tuh lah di Martapura maninggal, apalagi guru-guruan maninggal maghrib, isya dimandi. Guru-guruan tuh nya nang datang kena umpat manyumbahyang langsung kaya itu. Nya nang manyumbahyangan tuh asal sudah dimandikan mayat kawa disumbahyang sudah. Nya kena ada menelpon, "Halo, napa kabar guru tadi, sudah kah dimandi?" Sudah, kawa manyumbahyangan sholat gaib nih. Nang di luar daerah, apalagi di luar provinsi, nang jauh-jauh kada kawa ka sana atau kada kawa tampat situ. Ya marian tadi tuh lah, marian mamandi ini kaluar tarus darah nah. Karena luka tuh di mana-mana nah halus, tapi badarah tarus kaluar nah. Sampai ulun ka apotek ulun mancari nah, ulun parban nang urang nang gasan nang bakas, ada nang gasan nang panjang tuh, gasan operasi nang melahirkan tuh ada tuh. Tapi nang ngaran banyak di sini nah. Sini, sini. Sampai di sini nah. Kaluaran haja di talinga sini, kaluaran haja. Dah, jar buhannya kada usah di apa, kada usah dikafan, langsung sumbahyangkan. Padahal masih di karanda pamandian. Ini pengalaman nih lah. Jadi kalau mamandi karena mun jar guru Halik bahari, Bila urang nang kecelakaan kaya itu, anu darah kalo tu jar sidin dahulu bensin di pintangan lukanya tuh, tu manahan luka jar sidin. Cuman samalam sudah jua ulun saranakan bensin kadada. Gagantiannya pang Pertamax, Pertalite, udah jua masih kaluar. Mancariakan ka apotek, ada nang kisah perban, anu tu teh apa? Tempilakan lah. Hibak nih, jar ulun kada bamuha lagi nih. Kaputingannya napa jar kaputingannya tuh? Kaputingannya kata lah. Ini apa? Nang di ini. Kompres lah. Kada ada jalan lain lagi, tapaksa dianu sini lah. Ulun jar ulun kada tega pang kita. Jar ulun mun kawa jangan itu, jangan itu dahulu. Ulun jar ulun kada kawa ini pang malihat nang ini nang nabak di sini, nang cagar di sini, diandak ke sini. Tapi ini pilihan terakhir. Ini pengalaman kita kaina kalau misalnya manggawi nang kaya ini tuh, cuman naudzubillah pang. Dan itu jar-jar buhannya, jar Guru Walang ya, Guru Ibrahim Walang, nah Guru Ayan gitu. Ini pengalaman nang buhan nang mamandi nang ini tuh. Tuh berbagi ilmu kita. Sudahnya nang di sisi ini nah. Plester aja lagi. Purun ai lagi. Itu kan mubah-mubah aja tuh, apalagi mun sudah tingkatannya ke misal haram tuh. Mun haram tuh sudah hilang sudah mun sudah darurat. Ad-darurat tubihul mahdurat. Itu kaidah fikih tuh. Kan adalah di dalam kitab Hikam tuh, nang kami rancak membaca itu. Masalah menerima pemberian orang tuh. Nah, di situ kan karena ada syukurnya. Nah, sekalinya di situ luar biasa peraturannya tuh. Peraturannya tuh. Walihadzal bab syarhun yatul wa qad asyarna ilaihi fi kitab Ihya Ulumuddin. Nah, berapa jilid Ihyanya? 5 jilid. Berapa duitnya harganya? Lamun nang biasa terbitan Surabaya 160 ribuan haja. Jadi jar ulun karena bila tamat kitab ini kita Ihya pulang. Dahulu guru kapuh membaca, nah, apalagi guru membaca liwar detail, tafsil, nyaman didengar, terperinci. Nang pina sulit dibaca, mudah dipaham, didengar. Termasuk ngalih Ihya tu ngalih. Ihya termasuk kitab nang ngalih. Banyak nang membacakan, menjelaskan kaya sidin, kada tantu. Artinya banyak nang bisa, banyak nang menjelaskan kaya sidin, nang mendengar siapa nang mau ada. Jadi nang penting nang bilang sampai inilah tingkatan nang parlu banar tuh harus ada dibacakan kitab Ihya di satu daerah tuh. Karena bilanya kada dibaca Ihya, kada ada kehidupan lah, kada ada sifat malu ada tuh. Harus ada. Dahulu Guru Walang dulu tuh. Dan sidin meninggal itu guru kapuh lo tuh beberapa jilid dibacakan sidin tuh. Tahu wahini? Ada aja kan baca Ihya lagi. Cuman kami muzakarah tuh ada aja pang muzakarah di tahfiz tuh ada aja tuh. Cuman jadwalnya ini malam Sabtu rencana tuh. Baca batarus saja tuh. Ambil berkat saja diarti sedikit supaya aku mamalakan nang kada tapi mengerti aja tuh nang bahasa Arab. Adalah perubahan, insya Allah ada perubahan. Kalau kita membaca kitab-kitab Imam Ghazali, insya Allah ada perubahan hati. Hati nang berubah, nang itu hati. Paling kada tahu barang lah. Oh, salah aku nih. Mun kaina aku salah nih. Tahu tuh. Tagawi aja, oh salah aku kayak itu. Ada tuh. Nang bahayanya tuh karena tahu kada. Jadi mana nang merasa nang salah tadi kada merasa salah itu benar. Makanya kita kan jahil itu ada dua. Jahil itu ada dua. Ada jahil basit, ada jahil murakkab. Jahil basit ini memang dasar memang dari kita dari sononya kita nih memang dasar kada tahu kita nih. Kecuali belajar. Atau misalnya ini aja nah kita di bawah di dalam tanah nang kita duduki ini nah ada apa? Atau misalnya ada barang berharga kada tahu kita. Itu ngarannya kita tuh jahil basit. Basit kok. Nang kadua ada yang ngarannya jahil murakkab. Urang nang kada tahu bapadah tahu, piragah tahu. Kayapa nanahunya? Nah, itu ngarannya jahil murakkab. Banyak nang kaya itu. Pina kaya ahlinya haja. Jar ulun Jasa Raharja nang kaya ini nah asuransi dapat lah jar ulun. Mau komen kaya nang polisi haja lagi. Kaya bubuhan Jasara, bubuhan Polantasnya lagi. Ini, ini, ini jar, han, sakalinya luput jawaban. Itu jahil murakkab ngarannya. Siapa nang otoriternya nih, siapa nang ahlinya itu nang menjelasakan. Ulah katunggal kada kawa. Kada kawa. Apalagi kena plat kuning. Ini plat kuning dapat lah. Kuning dapat lah. Nya jar kena tahukum pulang supirnya kena, jar buhannya mun kaya kita ini kada jua pang, kecuali nang Vanessa Angel semalam tuh. Nang di Jakarta di mana tuh, di tol mana tuh. Mun itu viral jar buhannya. Wa ammal ladzi la budda minhu hahuna, dan adapun jar sidin nang kada kawa kada nah kita di sini nah. Fa an naqula, maka bahwasanya kami mengatakan, man arada, siapa nang menghendaki, an yattaqiyallaha, supaya dia bertakwa kepada Allah, fal yura'il a'dha'al al khamsata. Nya kan tadi banyak kalau anggota nang disebutkan Imam Ghazali nih, tapi jar sidin nang kada kawa kada nih nah, nang harus dijaga. Nah, jar sidin handaklah mun handak kita bertakwa kepada Allah Ta'ala, jaga anggota nang lima. Anggota lima. Jadi kada anggota tujuh lah, anggota lima haja. Fa innahunna, karena nang lima ini jar sidin al usulu, asalnya. Wahia, nah nang pertama napa? Nang diingatakan pertama adalah al-ainu, mata. Nang dijagai daripada berbuat maksiat adalah mata. Maka nang paling rancak berbuat maksiat mata. Tarakam kena tabawa sembahyang. Oh, ingatan tak? Apakah nang dijanaki kena ratan sembahyang, ingat kena. Jadi memorinya tuh tak sini nah. Ya kalau lah sembahyang tabukaan kena itu syaitan tak. Sebenarnya nang membukakan kita tabayang waktu sembahyang tuh syaitan tak. Kada ingat mana kacamata di mana dia. Sakalinya babaya Allahu Akbar. Oh, di anu nah sakalinya. Satu mata. Wal udhuna, nang kadua talinga. Jadi syukurnya jua lah mun urang tuh kada melihat lagi, syukur jua. Nang nyata di anggota mata kada badosa lagi. Kemudian talinga nang tuli nih. Kan? Ini orang tuha nih nya tuli sudah tabulik pulang. Jadi lawan kuitan bilang kaya bakalahi aja bapandir lagi. Apalagi mun di HP makin kada mendengar. Mun abah tuh mana bisa kada anu paksa bakuciak aja bapandir. Maka dijurungi alat nang ini supanan memakai nah sudah ditukarakan nah. Mendengar padahal tapi asa supanan jar kaya apa kah biar kalau kada mendengarnya tah. Nang nyata urang bapandir nang kada baik, nang kada mendengar kaya itu. Tapi mun babagusan lagi bagus mendengar jua pang ilmu masuk. Kemudian nang katiga al-lisanu, lisan. Han, jadilah talinga dua diulahi Tuhan parlu pang. Panting pang. Mata dua diulahkan Tuhan parlu pang. Panting pang. Adapun lisan pang dua lah. Satu aja. Mun kisah dua lisan itu kisah anu banar ya, kisah adu domba itu lain kisah, itu majas saja, kada sebenarnya kada. Lisan kita ini baratan sabuting haja, itu gin ngalih menjaga. Shaghirul jirmi, halus haja barangnya, tapi katsirul khata kalah. Paling banyak tersalahnya gara-gara lidah kita. Halus haja bandanya. Nang bisu pang jar bagus lah. Pintang mamandir urangnya liwat lisan kada badosa. Tapi jangan dikira lah bisu tu kada bisa mamandir urang. Kada bisa manyambati urang, bisa banar. Urang bisu. Nah, jar. Ya Allah. Jar. Oh, napa artinya sakalinya tafsirnya kaya itu? Tu nah nang di rumah atau nang basisingut tu nah jar. Nang umung haja nang muntungnya tu nah. Artinya pamandir banar. Tapi mun urusan duit, janya paham lah. Pelit. Berarti jar ulun nang ngaran bisu ni bisa jua mamandir urang dah. Tapi lawan isyaratnya tu tadi nah. Eh? Sampai siapa samalam, Hatim Al-Asam, Hatim bin Alwan Al-Asam. Sidin urang padahal nang talinga waras haja, talinga biris haja, kada tuli, kada sadidikit kada tuli. Tapi babaya bibini bailang ka rumah sidin, ujar handak batakun masalah, ujar bibini tadi handak maungkai kisah nih. Sakalinya sambil baucap tadi takantut. Burit nih kada sengaja. Bisa kaya itu bibinian. Ini kita lalakian itu dasar lembut, jar bahanu bilang, heh. Ujar anak ulun ratik teh, ulun handak buang harta karun. Berarti bahira tu, Pak. Hibat dalam bahasa tu, harta karun mana kaulihan. Saya mau buang harta karun. Gasak ka WC tu, Pak. Kuning pang lah. Di YouTube kah melihat. Sakalinya jar Hatim tadi bin Alwan Al-Asam ni belum begelar Al-Asam lagi. Jadi jar Hatim tadi, nyaringi loh, nyaringi pang. Ulangi pulang pertanyaan tadi, tapi kada takantut pang nang kedua kalinya. Dinyaringi si nang bertanya tadi, nang bibini tadi. Nyaringi pang lagi, aku handak mendengar nah. Nah, jar bibini tadi mendengar nang kisah nang si nang tuan guru nih kada mendengar sakalinya. Salamat. Berarti sidin kada mendengar lawan kantutku. Alhamdulillah. Padahal mendengar banar. Tapi handak menyembunyikan aib urang. Mulai saat itulah sidin pura-pura tuli haja. Kada tuntutan peran kaya Bolot tu kada. Kalau Bolot tu di kamera aja tuli. Bila urusan bibinian, urusan duit, mendengar. Padahal ini sindiran padahal. Ya kalo. Gunang malihat dah. Bila urusan bibinian, urusan duit, mendengar. Urusan lain, batuli. Lalawanannya siapa? Male kan eta musuhnya. Makanya bila masuk kita ke rumah guru kita, bapicak. Paham bapicak lah. Jangan tapi tengok mana, tengok mana, jangan. Kada melihat nang kada misalnya kada, nah, napa guru maka ini ya? Nah, itu tak. Jadi nah, ranai udah. Mata kita ini bisian kalupuk nih nah, ada kalau kalupuk ini. Maka kawa nah ditutup-tutup, kawa dibuka-dibuka, kita kawa maatur. Nah, tutup, buka, tutup, buka. Tutup ja kita tatutup, tabuka ja kita buka. Ada nang pina kada baik, pina kawan di kada kawan kita nih tutup ranai nah. Kada malihat lagi. Napa kawan aja pina kaya ini tingkah, tutup ranai nah. Bila kaluar di rumah paguruan kita, babisuk. Jangan pandir mana-mana, jangan pandir. Apa nang dilihat jangan dipandir lagi. Yang kalau ada kalau kisah tak dikisahkan oleh Guru Sekumpul di bahari tah. Ujar sidin ada urang nih pandangar, mendengar berita di satu kampung situ nah ada wali ganal, ada waliullah, kita pang maambil berkat bailang, bailang ai. Nah, sakalinya babaya bailang, masuk. Nah, babaya masuk, malihat dalam lamari tu jar ada model itikannya guru tu, bahasa guru tu itikan pang dahulu. Nah, bahasa kitanya bubunikaan lah, ini am patung jadi ini. Maka nah, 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 jadinya, nah, nah, nah. Dalam lamari kaca. Nah, bagarak tarus babaterai kah tu, baapa kah tu nah. Atau kada babaterai kah tu. Babaya bulik, bapandir lawan orang. Kaya itulah nang ngaran wali ti lah. Baisian am patung di rumah. Nah. Sakalinya babaya dijelaskan oleh sidin, mandangar jua kabar sidin sampai dari urang tah. Dibukaan sidin lamari tadi, sakalinya bunyi itik tadi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, jar itu tadi tah. Dan jadi kada kawa aja kita nih mun kada memasang niat bagus-bagus, jangan maitirat. Hati-hati, jaga. Kaina terjadi kajadian nang kadua kalinya di zaman Nabi Musa, ya kalo. Nabi Musa mairingi Nabi Khidir, napa habar? Kada sanggup. Hinggan batakun. Padahal jar Nabi Khidir napa, bila umpat lawan aku jangan batakun, itu haja syaratnya. Bila batakun tarus ampihan kita, bapisahan kita. Kan sakanya kada tahan jua takun sakali. Nah, jar Nabi Khidir, jakuti jangan batakun kalu. Takun nang kadua. Nah, jar sidin, mun batakun sakali lagi, kita bapisah aja dah. Batakun nang katiga atau protes kita, bapisah sudah. Apalagi mun seorang murid nang handak wasil kepada Allah Ta'ala, nang dibimbing gurunya, jangan banyak protes, takun, dan lain sebagainya. Iih ranai, siap ranai. Jadi kata-kata lau, lim, kaifa tu kadada lagi lawan si murid itu. Karena kata-kata lau, lima, kaifa itu perkataan orang-orang nang hamak, jar di kasidahnya Abdullah Haddad teh. Lau wa lim wa kaifa qaulu dzil hamaq, syailillah, syailillah. Ya Syekh ya Samman, ya'tarid ala Allah alladzi khalaq. Lau wa lim wa kaifa, bila ucapan lau tah, jakanya lah, ya kan, gitu lah. Jakanya, ya. Ada kalu kawan kita rancak tah. Wa kaifa, napanya lah, kayapanya lah. Lima, lima tu kanapa? Kan mun ada pertanyaan nang kaya ini nah, itu adalah qaulu dzil hamaq. Itu jar sidin adalah perkataan orang nang bodoh. Hamak tu angkat lagi padahal. Jar guru sumbayang, mahadap ka mana? Situ. Dah, sumbayang urang. Napanya guru maka kiblat di situ. Nah, ya tuh dah, kada salamat lagi jadi murid. Bungkas kapal jar Nabi Khidir. Nah, jar Nabi Musa, napa maka dibungkas? Urang kapal ni manyiwa, maka dihancur. Nang manyiwa ni gasan mancari iwak. Nah, ya kala, napanya? Lima ngarannya teh. Kakanakan pulang ada bahali, dibukah Nabi Khidir langsung kena mati selesai itu kanakan tadi. Napanya dibunuh? Nah, napanya pulang lah. Nah, jadi kita nih kata lah, mun murid mursyid apa guru mursyid itu tetap ada jar guru sampai hari kiamat tetap ada. Cuman masalahnya nih murid nih kawa kah kada kah? Bakawan nih, sahib nih. Kemudian pulang napa lagi lisan, wal qalbu, nang dijaga adalah hati. Satu mata, dua talinga, tiga lisan, empat hati. Nang kalima adalah wal batnu, parut. Nah, hati-hati nang masuk ke parut kita nih, halal lah sudah, syubhat kah masih? Syubhat kah masih? Fayahrisu alaiha bisiyanati, maka hendaklah engkau itu berambisilah untuk menjaganya, menjaga anggota nang lima itu tadi. Laha baginya. An kulli ma yakhafu minhu dararan, daripada setiap nang menakutkan lah daripadanya itu menjadi mudarat fi amrid dini, daripada urusan agama. Jadi model papantang lah. Jadi hatiakan bebenar nang lima anggota jar sidin. Model kita bapapantang jua lawan makanan tah supaya jangan jadi penyakit. Jangan sakit, jangan bebangat, jangan timbul penyakitnya pulang. Nah, ini urusan agama pulang. Jadi nang lima ini nang paling kada di sini, nang labudda, nang kada kawa kada harus dijaga tadi. Min maksiatin wa haramin wa fudulin wa israfin min halalin. Daripada maksiat dijaganya nang lima tadi, wa haramin, dan daripada nang haram. Maksiat ya haram. Wa fudulin, daripada fudul nang halal. Jadi mun halal tu halal aja pang, cuman fudul dijaga jua. Mata tadi jaga daripada nang fudul. Napa maksudnya? Halal lah, halal aja pang. Cuman mun kada dijanaki pang, kada apa-apa ai. Quran pang dijanaki bagus, itu kada fudul ngarannya. Makanya orang membaca Quran bagus bahapal lah, bagus babuku kah? Nah, bagus babuku jua. Ada di situ kaina gasan bagian pahala gasan muntung sudah ada, kemudian gasan mata pun ada jua. Kada mata haja lagi, tangan mengikuti nah. Sabalah tangan kanan. Jadi bagus saja biar hafalnya tah. Cuman ulun tarus tarang aja bilanya membaca ayat sajadah itu kadang tah ya andak di muka ulun makin nyanyuk bahanu kadang. Jadi hakun bahapal nang kada babuku, kada bateks itu. Apa misalnya pian misalnya nyaman bateks kada apa-apa. Ulun tah itu pang dahulu pang itu tah tahu main itu tahu. Asa nyanyuk parasa ulun gitu benar. Taliti ini ha, taliti ini ha. Jadi mun salah kena turun ranai gitu. Alif lam mim sajadah hal atal insan deh. Kada hafal lagi, tabulik-bulik jua, kada manarusan lagi, mbah ruku ranai. Jadi makmum pulang paham-paham jua, jangan manyambati. Nah, iya sudah kita. Kada jadi sujud sajadah malam ini ya. Nah, sujud sajadah tuh hukum asalnya tuh sunat. Jangan memprotes lawan imam kena. Atau misalnya imam kada hafal jua, kada apa-apa. Wa haramin wa fudulin wa israfin, pulang kada ada israf. Israf tuh anulah melampaui batas. Laluan banar sudah israf artinya. Kaya israful wudu tuh napa di antaranya mamakai banyu tuh sabuka-bukanya aja liding, saapa darasnya situ dibuka, sebenarnya kada kaya itu israf, makanya di situ ada. Kan paham tuh lah, israf itu melampaui banyu nang dipakai itu kada sebanyak itu. Jadi lidingnya dibukakan babanar, kada kaya itu. Saparlunya kita. Kan israf tuh artinya tuh dipakai gasan nang lain kata-katanya, nah, min halalin daripada nang halal jua. Wa idza hassala siyanata hadil a'dha, apabila sudah kita hasil menjaga anggota nang lima nih jar sidin, famarjuwun, maka besarlah harapan. Ayyakfiya saira arkanihi, bahwa cukuplah seluruh arakan apa, anggota-anggota tubuh lainnya, wa yakuna, ya kan ada tujuh kalau anggota nih. Cuman nang lima tu nang nyata dahulu tah. Nah, bila sudah manggawi nang lima, sudah nang lain tacukupi haja tah. Sudah dikerjakan nang lima jua dah. Wa yakuna qad qama bitaqwal jami'ah, dan jadilah dia sudah melaksanakan dengan takwa nang sudah mangumpul bijami'i badanihi lillahi ta'ala, dengan seluruh badannya bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Hanya kawa saawakan takwa. Fada'atil hajatu, lamun kaitu kisahnya, jar sidin mun handak manjalasakan nang lima anggota nih, nang kita jaga bujur-bujur nih, kayapa caranya? Parlu dijalasakan, jar sidin. Parlu dirinciakan, jar Imam Ghazali. Cuman di sini kalau kada salah seadanya haja sidin. Mun handak kena di Ihya nang panjangnya banar tah. Fada'atil hajatu, maka menyuruhlah hajat ila bayani khamsati fusulin, kepada lima pasal ini, lima macam nang anggota tubuh nih, li hadhil a'dha'i, bagi lima anggota, wa tafsili ma yahrumu fi haqqi kulli wahidin minha, dan merincikan apa-apa nang diharamkan ketika lawan mata tadi pada hak setiap salah satu daripada nang lima tadi. Ala qadri ma yaliqu bihadzal kitab, atasnya sidin sekedar nang layak, nang pantas, nang patut dengan kitab nang tipis ini. Jadi nang ngaran tipis sadikit aja menjelaskan. Mun handak panjelasan nang rinci banar jar sidin, Ihya udah. Cuman insyaallah cukup jua tah. Ekstranya mukaddimah di sini dah tah. Insyaallah mun panjang umur kita nih, mudahan ya panjang umur. Enggak kawanan pina badahuluan. Anak guru Suni pulang malam tadi, rabah, Hamid, Abdul Hamid. Nya garing haja itu. Meninggal Guru Iqbal kada bulik, semalam meninggal si anu kada bulik, napa jua kada sing bulikan, garing jua. Berapa umurnya tuh? 82, tatuha haja pada ulun 2 tahun. Opname di Palita Insani. Nang membawa tukangnya tuh Haji Ahmad kalo, Hasan Basri. Badiam di situ kalo tuh. Ulun jar ulun badoa lawan Allah Taala tuh mudahan jar ulun nang kakawanan, nang guru-guruan nang sudah maninggalan nih, nang banyak kuburan, nang banyak maninggalan, mudahan digantiakan Allah Taala lawan guru-guruan jua nang alim-alim, nang takwa-takwa, nang wara-wara, nang ahlus sunnah wal jamaah, nang di rantau kita nih, nang nyata tuh. Dan di seluruh umat Islam lainnya tuh. Mudahan, karena ini misbahnya pang. Bila tuan guru mati kadada panambalnya, kadada. Kawa lah ditatambali kada kawa lah, mun pajabat kawa ada PJ-nya siapa. Langsung baganti ya kan itu. Nya diangkat nang rasminya. Mun nang tuan guru ni pang kada tantu. Kada mudah. Sakulah di pesantren 10 tahun kada tantu alim. 10 tahun kada tantu. Pengalamannya pulang kadada. Ngalih itu. Maka ulama ini adalah jar Nabi lampunya umat, bila ulama tu kadada lagi pajah kampung tu. Alhamdulillah kita di kampung ni, alhamdulillah jar ulun, ulun bersyukur banar tah. Cumannya kada bulih banar ya ulun, kada kawa, makanya kada pantas ini namanya kampung memang ya, tetap Lumburai aja kampung tuh. Sebenarnya kampung kita nih di sini ada tahfiznya, di sini ya, kalau sekolahannya di situ tuh. Ilmu aja tuh sumbernya lah. Ada TK Al-Qurannya pulang kan, nang mendaftar lumayan banyaknya, urang luar aja tuh. Ada urang Lumbung, ada urang Dulang, urang Walong, mana-mana kan. Alhamdulillah urang percaya. Padahal nang dilalui berapa TK Al-Quran, TK Al-Quran aja tuh. Kemudian pulang kan, alhamdulillah malam tadi bersalamatan pulang tempat tuh. Jaka digelar Sarambi Madinah tah jar urang. Cuman kita jangan pang, tetap aja Lumbur aja tah. Cuman lagunya kaya Madinah, jakanya kawa tah. Kalau nang lain kan ada Nabawi, Nabawi jadi aja tah. Cuman kita asa kada nyaman kalau kada sesuai karena melaksanakan tuh. Jadi karena jadi beban kita kan. Aku jar Guru Kapuh dahulu, majlisku tuh jar sidin dahulu handak digalarin apa yo? Nabawi kaytu kah? Guru, ada sebagian daripada guru Hulu Sungai jua nih, Hulu Sungai Selatan jua handak menggalari. Jar sidin aku kada nyaman itu, harus itu tanggung jawabnya luar biasa. Jadi seadanya ngaran sidin. Al Hidayah jangan. Jadi nama ngarannya majelis yang kita rasmikan malam tadi pun itu kada ulun jua, itu memang daripada Habib Rafiq Al-Kaf nang di Banjarmasin samalam. Karena waktu dibangun itu sebelum ada tihang-tihangnya sudah ada tanah kuningnya tuh. Lumayan tuh 30 rit kah. Pembakal Idi mungkin sama dengan aja manjual itu pada nang harga di pasaran tuh. Jadi atas kata-kata sidin gitu, sidin napa jar ulun, ngapa ngarannya? Sakalinya ngarannya adalah Darul Khairat. Pas di Ipar di Sangatta pun ada Darul Khairat jua. Nah, mudah-mudahan lah digantikan Allah Ta'ala ulama-ulama kita yang sudah gugur meninggal dunia tadi, digantikan dengan ulama-ulama berikutnya nang ahlus sunnah wal jamaah, nang tetap menjalankan syariat kita, nang gawian orang-orang tuha kita bahari, dan mudah-mudahan nang mana sakit, nang mana garing tadi tuh itu disembuhkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita dipanjangkan umur sampat kita membaca kitab Ihya Ulumuddin. Ala tilkan niyat wa ala kulli ma nawa salafus salih. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. ونعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.